Luikhaya Zimikshowui salam khami eina ngasoda TVD channel hili saikorali welcome sāluishitda leiya. Aja hikathā saklāk kahaiya atam hili ithum saikora kachichāwui kazat kakar pam kachivali shitkasang seihā kasā eina ngasoda ithum ning ngasharlāk eina okthuiserda leira da shitsanga. Aja TVD wui channel hi khamataiya kharinva ithum ministry li focus sāsālala, shokda khalei atam hitharan ithumwui ngaleili, ithumwui yurli shokda khalei kachot kachāng hili address kasā, makasā masākapaiwui vang eina, kala ithum theingarumda, ithumwui ngachaili tamkhuida kathembing, kathāna sāda khaleibingli ithum hithāda chānphei sāngarumlaga, ideas khuingaroklaga ithumwui kharing kharak hili ning ngasharmei thukmeida kala constructive sālāk kahaiya ideas hi khuingaroklaga ithum mangā pheikar khuipaimei khavai da ithum hi hithāda extend sāda khaleina. Chieina ajawui chānphei hili ithumli leikashi ojā akha rāngarummida leiya, ina ali introduce sāngaiya. Ojā Somi Mayar Awungshi. A hi Shingkapnaona, a hi arui arui social activist akha sāda, kala chimang maningla, Naga Peace and Solidarity Forum da Langolwui, hiwui president la sālaga leida leiya. Thuikahai atamli a hi UNC wui vice president la sāsai. Chimang maningla ADC wui member akha sādala otram ngathasaiya. Ojāna aja ithumwui chānphei hili hithāda rāngarumkhami hiwui vang, ithumwui shong eina ningkashi khayākashi kachungkha phongshokda leiya. Ojāli ithum thāda iva personal sālāk einava kachungkhava matheimana. Kha aja hithāda samkaphang eina ngasoda, thāda ojāna social activist akha sālaga nawui yaruili sheba sākazat otram khangatha hili ringkaphā ringkashi nana samphangda khalei experience hi kathāmei khala kaji chi simeikha rimeithuida share sāmingasakngai. Thāda experience hi, kha experience hi kachungkha leipamma, ringkaphā ringkashi chang. Thāda i hi, i khalattawui, i hi, ina kateoda thāda hāngga. I hi JNU li tamsai, tammakli chang. JNU Jawaharlal Nehru University li. Okay. And lairik katam kaji hi i thāda maningsangmana kaji pa maningla. Kha social activist hi i achālakhawui eina ningkasang hi leirai. JNU li tamlaga JNU wui Students Union wui election hi panglāka. Thāda athum ABVP, Congress na o khikha da khailaga chang. Atam chitharan chili i council member sākhavai da election nganinga. Okay. Thāda iramnaola kachungkha leisai, iramnao chi kha Tangkhulnao chang. Chieina Manipur wui tribal naobing aza kathei kachungkha lei, ithum khokkha sākada nganinga. Thāda mayangna majority leida, kakā makāmana, however, thāda iwui interest chi achālakhawui eina hithāda lei kaji pa chi thāda khikha sākhangaina. Ene, social activist kaji hiva voluntary job na. Hiva hi khipākhana tolop mida khalei maningmana, income source leida khalei maningmana. Thāda yaruiwui vang eina, yang sātheila masātheilala. Yaruiwui vang eina sākharan ot chi kali kala da phāzatlaga, kasā, sākazat chi, chimana thāda. Hi kasāli ina, there were so many events, thāda memory sālāk kahai events kachungkha lei. Kha thāda ina Tangkhul UNC vice president sāleilaga, event hakmeikap kaji akha avākhar ungra kajiwui chang. Chiwui event chi, thāda okathuinala, India nala hakmeikap kaji memorable kasā event akhana. Chili i UNC vice president sāsāda. Chi saklāk eina sākhui, tharlāk eina chang. Manipur state government na athumwui bulletproof gari chi khuikālaga, sorokli kāngpharlaga, kāhailaga, sorok sāpingkahai. Kathāda sākahaira kajiwui, ithum rally zatlaga maonao khani kapta kahai. Then chili, chikathāwui kasak kharak chang, chikathā chi tarākha experience sāi. Ina hili yaruili phap tāngasakngai, thāda theingasakngai akhana, social organization athum CSO da leida khalei hi, ithumna phaningungmi kahai tarākha zanga. Hili, ma Tangkhul Long kathā UNC kathāna thāda athum chiwui akhava sālaga mili pheisā ngasai chālaga, athum mirin thāda ringphākhuiya kaji pa chi chiwui concept chi, yarui katongkhali leipapama. Okay. Kha senglāk kahai reality va chi maningmana. Thāda kashāng khararnaobing khaleibingna donate makasāmana sai. However, thāda sāda khalei chi iwui zatung zatva khavai, ina iwui kapi kapam chili thāda kupsang kahaina. Ipreivali, inaongarāli sikayāna kateokhala, thāda mikashapda khalei maningmana. Chieina chikathā, chithāi. Chieina, marakhaliva thāda social activist kasā kaji hi kahāng mahāngngaimana kathāla, shimkhur vākla, thāda ningsā kasā tarā samphang he, chang, shimkhurwui naoshinaobingwui school fees mamikhavai makhalei. Even kitchen len tangda, thāda khikha maleikasā atam chang, chikathāla thāda tarā samphang pamma. Atam akhali, ina another memorable event akha, Litanli atam akhali KNA na khutlai singlaga free eina in open daylight li tax ngashailaga pamkasāli Tangkhulnao eina rāngamathuida. I Tangkhul Longwui vice president sāsai atam chili Tangkhul Naga Longwui chang. Okay. Ili president na katā yangmihaolu i katāli Sangsekwui OC, CO pamsai. Eina athang entry ithum zangra kaji chili RP pa china CO li, OC, CO li aming hāngkasar kahaina da. Okay. Somimir Awungshi, Tangkhul Naga Longwui president da. Eina acham chi entry chi mayālaga zanghaolu da kazang atamliva, OC athum shipaiwui, athumla thangkhamei lei, wisdom chang. Azak matheilākrang chi Somimir ili, "Hello, Mister Somimir, I'm here. That I know that you'll come. Okay. Please come, please come." Achāla khuiwui theikharā thāda. Eina hikathā hi athumli award tarākha khaleina. Iramnaobing matheimada thāda kachangkhat ngasotnaona da khuilaga chang. Okay. Zangkhangasoli kashoi tarākha lei. Atam akhali chang. Chieina, chili, thāda, OC pa china, "I have been here since yesterday. Regarding to incident yesterday, yesterday incident between the Tangkhul and Kuki extremists chang. Chi maram eina i hili rāpamda khaleina," da ngahānkāya na. Eina ai, nana hili pamla mapamlala, incident chi aya kashokna. Kharewui eina rākahaina. I come across in a magazine, Outlook or Filmfare, no, no, no. Which magazine I forgot. Ali kahāngna ina. Okay. Chili Assam Rifle nava, Navkowui terrorist liva athumwui underground bingli host thai kaji kapirāda khaleina, chang. Okay. It is open secret. Chieina na chi thāda, chipa chi mangathumlu. Chieina aja malung vātlaga yānga nung chongtrai. Magazine chi ili khuirāmilu da chang. Atam chitharanli ashiwui post wui commander. Major chi rālaga, ana tui rāhāngsang jila ili. Na shiwui awungabing, area wui awungabingli, I have been sitting with them two, three times. Chang. "If there is any movement of undergrounds, please report to me." Da ina tarākha ngasopam kahaina. Kha nobody tells us, nobody reported me so far. Chili underground zatda lei chi nathum achang ngareicha ina kathāda theira da ngahānkai. Chieina ina, "Mister CO, nawui major na hāngda khalei hi khamashungna jiakha, aja iwui customary court li kāra." Chang. Kajiwui law na, na iwui mibingli, iwui awungabingli, nawui CID sāda shichinki kajina kalikha mamayāmara. A hāng, khamor eina hāngshok kahaina, chang. Nawui CID department hili, Assam Rifles li leida khaleibing chi dal sākhavai kahāng. Athumli hailākala iwui mi shichinra jiakha kalikhala mamayāmara. Hi nali allowed masāmana, law na. Constitution na nali allowed masāmana. Chieina na aja ina iwui customary court li nali case sāra, or beyond that, I'll take you to human rights. Nali human rights li khuivāra chieina. OC chi kajibing hi athum public li deal sākahai kathei mina. Are, are, Mister Sumi Chordo, ap jai, jai, jai banai. Awui major bai li jang. Chāshimlu, chāshimlu da. Ta chithāda. Chithāda encounter tarā samphanga. Like DIG, khangateitei kahak tarākha lei jang. Ta hiwui experience hiva, social activist wui experience hiva, hila another khangatei akhana. Okay. Thāda mina tarākha experience makasā jang. Thāda chi thāda hāngmara. Okay. Ningshi. Thāda makatheila kachungkhala theikhuilākda lei, challenging sālāk kahaiya shongza khanei kaji hi thāda social worker bing hiliwui, hiwui shongzali zatda khaleibingna theida leira, nawui eina khanganā samkaphang chinala thāda teomeikha ithumnala kathei samphangda lei. Ara ina thāda ishiwui hili, aja hi matailāk eina ithumwui shokda khalei pa hili focus sāthui sālaga, ithumwui CSOs bing or concerned leaders bing hina ajawui crucial sālāk kahai atam hili thāda kasai kapam kahai thāda, silent sāthuikahai thāda, thāda yaruina ngazekropda khalei hila thāda shāda lei. Chieina nawui theikakhuili athumna thāda confidential sālāk kahaiya chān ngazek or thāda athumwui ngachai chi kathā khalei ka, maningakha thāda yaruibingna thāda kathālāk kahai khalei ya, ngachuiwui curiosity akha eina ngaraida khalei thāda athumwui silent voice pa hi thāda ithumna honda khalei thā, yaruibingna ningchānglāk eina shāngailāk eina khalei thāda khalei hili thāda ojāwui kaphaning thāda khi share sāngai do, hi kathāda comment sāngai lei do nana? Thāda especially aruirui shokda khalei kateonao clash conflict nao jirama, Navco eina Tangkhul. Yang, ina arui ngahānda khalei chiliva thāda chili emphasize sāga. Hili ithumwui akhavabingna silent kasā thāda khalei kaji hi yaruina chi kathei thāda samphang sāpai. Kha ina hili hāngngaiva akhavabing silent masālākmana, aja rāshungda chang. Akhavabing kali ka silent sāda khalei maningmana, they are doing their best. Okay. Kathāda ot hi fulfill sāra, kathāda athem theng sāra ji sāda khaleina, kasāva chang. Ina silent masāmana kajiva va, thāda shokkahai evidence kachungkha lei. Eyewitness yang, param sāda ithum, ai hi kapan mapangngaimana kathāla Thawai Kukiwui atungli naoshinao, thāda ashi naoshinao sāthatmi kahai. Okay. Chang, chieina chili Molamli, kala Songphelli ngakngarokda khalei, Ringui Ngahongli kapngarokda khalei. These are all action oriented and these are through the command of our leaders, yang. Okay. Chiva chi, thāda leida khalei chili, ithumna, thāda social media li maningla yaruiwui kayāng khaleilila, akhavabing hi khisāda kasā kapanghaola, kasā kapanghaola kaji khamatui khalei. Ma, ma. Chieina ithumna chi phap matānguipaimara, akhavabing hi, i akhava maninglākmana. Akhava ot ngarok chili i involve masāmana. However, akhavabing hi ot mangasāmana. Shinglāk eina ot sāda lei. Ina, mai atam akhali athumwui pheikar hi kateo kahui thāda, ithumna hon kasān chikathā lei chang. Kha hikathā atamliva, yangkasaksaklaga step khuira, kakhuiva. Iva, i, thāda rai chang maningsāla raiwui maongna. Raiwui maong sāda, rai hi khutlai khamathāna khayum maningmana, strategy khamathā china khayumna chang. Chieina, still hope, athumli thāda aruila shitsangsei, athum strategy chi mathālāk eina rai hi yuikhuichao khavai, kajiwui strategy semda leira kajiwui shitkasang eina haira. Ma, chimni athum, thāda ot makasā thaira hiya, thāda kayāng khaleili vaokazat, chang, social media li chakshilāk chakshilāk eina kakapi, chikathāla thāda leida lei, kha chi thāda masāngasakngaimana. Aruirui rai hila, sāda khalei rai hila, iramnaona yuipapamda khaleina. Okay. Panglāk eina yuida khaleina, kateonao mang khayum maningmana chang. Okay. Panglāk eina yuila zatda khaleina. Chiva chila thāda ithum chi yanglaga chila appreciate sāra. Okay. Chi maningla thāda ithumwui ningva, ara, Chepu kathā, Shangkai kathā ya, thang ya kali thāda masi kaphan thāda phangkhuimihaolu hinda. Chieina chi masāpaiphumra. Ina, akhavabingwui kahui katap leisālapai. Kha akhavabing hila mikumonda athumwui theikhavā wisdom khavātla leisāra. Kha thālala, chi ithumna katomsang ngarok mamānlaga, rai hi, thāda, zatvāra jiakha thāda zatkhavā chi phāi da khui. Okay. Thāda mai, yaruiwui tuibing nganālaga chimang eina thāda ithumna khuisang kapaila maningmana, ojāna mathālāk eina share sāmi, athang ojāna hāngkahai chili thāda yaruibingna, kathānabingnala ot panglāk eina sālākda leiya. Ina thāda akha phaningung china ojāna kahāng chili, khamashunga decision chila huilāk eina khuikahai atam chitharan, khanguiya ngasāpaiya. Yes, yes. Kaji hi ya na ojāna kahāng chili panda leida kathānabingnala, ojānala, chithāda katheibing, theikhavābingnava, kathānabing hi kasā eina mapamla thāda athumwui kashap hotnalākda lei kaji hiva, phaningda chiwui shitkasang leida khaleina da ithum yaruibingnala hon kasān masāla thāda kathānaobingna sāda khalei chili ithumnala ngarai mamānlaga seihā kasā eina ngasoda katom khami kaji hi darkar sālāk changda leiya. Yes, yes, yes. Ningshi ojāli. Thāda ara, ithumwui khare hiwui chānpheilila hiwui topic hi teomeikha thāda akai akaiva zangrāshumda khaleina. Thāda aruila ojālila thāda nawui kaphaningda theikhangai akha, ishi yur thāda khokkha masā, yur ithumwui ngalei ishi imaram hi khokkha masākhui theila khalei kaji hina maram sālaga ajawui rai kasā hilila Hina kahak maram sālaga thāda ithumli ot mangā kachungkhali kashoila thāda shokngasaklākda leiya. Thāda hili thāda kathānabing, matailāk eina yurwui faction leilaga hiwui lungli kathāna sāda khaleibingna ranu, CSOs bing ranu, thāda Longphangwui kathānabing ranu, matailāk eina ithum Vareshirinli, Khristawui luiyamli ot sāda khalei kathānabing ranu, thāda khokkha makasā kaji hi thāda hina maram sālaga ithumwui ot mangā khuida khaleili kachungkha shoingasaklākda lei kaji hiya mayāra da shitsangai. Individual sālāk eina personally chi mayāser leira. Thāda hi thāda hikathā crucial sālāk kahai atam hili, ojāna positive sālāk kahai comment kathāda mingai to, thāda nana hiwui maram hili teomeikha thāda nawui theikakhuila share sāmingasakngai. Ai, thāda nana hāngda khalei chi mayāi, kakai thāda leida lei, hili ot sāshida lei kajiva chi i mayāhaoka. Okay. Ina point khanina haingai, akhana yurwui chang, akhana Vareshi shongwui. Okay. Ina thāda yurwui kaji hi, kakai kaji hi, shenglāk kahaiva kali kakai khala. Kali kakai khala da phāvākha kakai matheimara. Okay. Kakai haira, hithāhaira, ngateira, ara, amei hanwui, Eastern Flank na da. Thāda ithumna, iva ashina, ava inava chipāshina da ithum hāngrokda khalei hi. Hi ithumwuili, yaruiwuili, kateokha machuk theiki kaji akha lei. Okay. Tharlāk eina chang. Chiwui athumwui kakai jiakha athum chi chuilāk kahai organization na. Hili kakai lei jiakha chiwui paper evidence leira. Kala chiwui video footage la leira, kakai chiwui tui khamatui. Athumwui kakatang pram sāda hivakwui chang. Athum high level eina, they have wise enough to decide. Okay. Athum khalatta decide sākashapwui, athumwui pangshap leikapda khaleina. Okay. Kha kakaiva makaira, chikathāva maleimana, mai atam akhali ishi Hebron na amei hanli, thāda terminate sālaga, akha chiva shoka, atam chitharan chiva ithum kaira da khui. Okay. Kara chiwui termination order chi khikha sāluida, revoke sāluida, ara khikha makailuimana, okay, tharlāk eina chang. Okay. Makailuimana chi ithum amik eina evidence la arui lei. Okay. Arui rainanao sāda khalei hi ngarumserlaga thāda zatda khaleina chang. Okay. Hili particular sāna da aming chi maphokpaimara. Okay. Kathāla ngarumserlaga thāda zatda rai sāngarumda khalei hilila, kaihaira, kaihaira da ithum yaruina ngayao kapam hi, hipa hi masangsanghaimana. Okay. Tharlāk eina. Aruila ngarumda lei, akhana, kakai khikha maleimana. Yangkashili rai kasā chi ithum sāngarumda lei. Hipa hi ishi yur shongna, yurwui vak jiakha i chieina hāngngai, tharlāk eina. Chili ojāli thāda matuima ina akha clear sāhaoga, thāda yarui miktāliva thāda khanini ishi machā khang, thāda ishi ani faction leida khalei makachā thādala theilaga kaihaira, kaihaira da yaruina thāda kaphaning hi, thāda athumlila, raimibingwui, kathānabing chilila thāda yaruili phaptāngwuikhavai, maphaptāngwuikhavai, thāda hāngsangkhangai leila. Nawui ojāwui tui thākha, thāda kakaiva maningmana. Kha yaruina kakai thāda theida khalei hi, thāda ithum kathānabinglila hithā ngasakngai thākha yaruinala phaptāpaimeira kajiwui, thāda comment sāngai leisārala. Okay. Yaruina kakai thāda shoktheikahai kathākhala jiakha achongthang Hongpeiwui tuishot. Okay. Ishiwui ara Zingshowui naoshinao mati kaptākahai. Ina, chili kakai kha makachā kha da, thāda yaruina ningli chili, ai kathi kasārla zanghaida, hi mamayāngaimana kajiwui ning tarākha rāngarokta. Okay. Ithum yaruili kateokha thāda, ngakaipak eina vākahai thāda chili kathei. Kha shenglāk kahai organization chiva arui rāshungda makailākmana, tharlāk eina chang. Chieina makaimada ina organization chiwui akhavābingli, nathumli hi sāngasakngai, hi sāngasakngai jila iwui comment la maleimara, shenglāk eina. Kakai maleila. Okay. Kakai leini jiva as chi hithā chi phāra kajiva va hāngpai. Okay. Kakai chi arui changva hina kaji maleimada. Kakaila malei thā, maleiphungmo. Oh. Chithāhaida, chi arui chang ngarumda khaleina, yaruili ina request sāngaina. Akhavābingna ngarumda, thāda chālāk eina ot sāda khalei chili, ithum chi accept sāshapsi chi phāra. Maningla yarui alungli accept masārala. Kakai makhalei chilila ithum kakai thāda hiva, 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 social media lila, ithumwui khamorlila, thāda matui kapam, leipapamda lei. Thāda chipa chi thāda masāsi chi phāra, ithum hi aruila akhana, ngarumlaga ot sāda lei, ngarumlaga pamda lei chipa hi, hi thāda hāngngai. Okay. mathang thāda Vareshirinwui vak thāda ojāna teomeikha share Oh, sālu. Vareshirinwui hi, TBCA, TNBC, STNBA da akhanali kachungkha sā ithum eyewitness maleimana chang. Okay. Tharlāk eina hili tarākha ithum mazangthuda ot ngarut chili. Okay, okay. Kha akhonliva tarākha sāpapamei, thāda Ukhrulli pamleilagala, ishi TNBC eina STNBA wui Phungyo Church li khon kazār. Okay. Chi kathāthā chi i UNC Vice President sāsāda ungkhanang ngavai. Then hiliva, mostly unity depends on the general public. Yang kathānna china, kathānna chila mei, kathānna chi darkar nei, kathāla ithum yarui hina ning hi khokkha sāda leilakha masāda leikhala, question va. Yang yarui hi ning khokkha sāda leikhala masāda leikhala. Yaruina ning khokkha sākhaleoda akhava pa chiva thāda i saklai na makhuimana shenglāk eina. Akhavabing hi chang. Eina ishi TNBC wui, TBCA wui kathānna leida lei. Eina TNBC wui, da STNBA wui da kathānna hi, thāda athum kathānna kapanglaga mathālāk eina zatda khaleina. Mathālāk eina zatda khaleili athumwui kathānnali mangkum kapai, mangarum kapai leisālala, I think athum, ithumna hi masāla athumna chiwui decision khuishappai da khui. Okay. Kathānnabing hi chang. Ngarumsei, mangarumpaimanei, ngarumpai chisālala chang. Okay. Chieina chikathā decision ithum kathānnali shitsanglaga. Kathānnali shitsanglaga. Ai kathānnabing khokkha sākhavai chi. Yaruina ning akha sāda pamhaosi chiya. Hikathā kateonao thāda machangraola leida khalei chi thāda ngarumpaihaora da khui. Yaruina ishina hi vangna, ashina hi vangna da yaruina khaisangmeiakha, akhavabing hila ngarumshilākra, tharlāk eina. Chiva chiya. And let us all give it in the hand of the leaders. Kathānnabing chili horsanghaosei, athumli seihā sākhami mara ithum ayangnaobingva chang. Chili lāngda ithum sākhavai tarākha maleimana. Okay. Chi hāngngai. Okay. Mai thāda khokkha kasā kaji hi kathānnabing mangli depend masā, ithum kashurabing mangli machila thāda khatiniwui role yang kahak leilākda lei yang. Chi ithum nganākakhuibingla thāda phākhamei chi ithum sākhavai sālāksei. Hipa hila thāda ngahānngaiye, aja ithumwui raipa hi apong akha shong eina hāngsei jiakha thāda maphāsangla zakshi sangmamānda khalei thādala theiye, aruihon thāda shokda khalei matailāk eina innocent civilians bing hili thāda hivak ishiwui ranu, ithumwui yangkashebing ranu thāda, khikha makatheili tukkhui ngarok, kapthat ngaroklaga sāda khalei hi, thāda hikathā kachungkha arui hi mataikasang thāda leida khalei hili thāda, ojāna thāda hāngngasakngai hi ain eina thāda khi apong eina athumli justice mipaikhala kaji hi thāda law wui einala thāda theikakhuilaga share sāmingasakngailaga khiwui pongli nawui phap katā chila share sāngasakngai. Arui shokda khalei chi, kha thāda namko ini shiwui tai. Chi, ma, thāda chi thāda arui, thāda phonglāk eina hāngkhava aruila khanini shi hostage haingarokda khalei, release masārangla yaruibingna thāda hi ngakaolaga hi shongla, akha shongla thāda chihomi ngasakkhavai, la aja hina Kremlin na thuikahai aptali Christian leaders bingli sākathat kathā ranu, or thāda ithum khangateilila thāda tukkhuilaga hithāda kasā ithumwui ngaleilila, ithumwui rai, yurlila shokpapam khangateilila shokda khalei hi, hithāda leida khalei hili thāda, ainna thāda justice mikapai apong leila, khi apong eina mipaira do kaji hi, ojāna phap katā share sāmingasakngai. Ma, ain shong thāda law chiva hāngvaiakha, thāda iva hi law katam maningthu. Okay. However, thālala yaruiwui zingaruili kazatli khayon, hina khanguinei kajiva chiya, thāda iwui theikhavāla kateo thāda leisāra. Atam akhali, thāda iwui kaphaninglila, yarui kachungkhanala, khararnao kachungkhanala phaningda leira. Thāda aja namkona sāda khalei hi ithum khangatei hāngkhavai maleimana, very sorry. Chang. Athum khi ning phaningda, athum wuklungli khi leida, hi rākasā khala, problem sāda. Ashina, thāda tharlāk eina hāngngaira, theira. Thadou Kuki, Thadou Inpi na clarification khamili, kala Thadou Inpi wui demand li, chang. Kapida khalei katonga chiva thāda, Napkova chili indirectly, chimangli emphasize sālaga kapida lei. That means, thāda athum theida leira mashola. Ara chili khikha ambush kasā, attack sālaga ishi khararnao kathum thikahai, kajiwui maram chi chang. Kha ishili rāphensanglaga ishiwui ngalāngda thāda iramnao, jiakha Naganao, lui vālaga khaung akhala kapthatmihai. Kala hostage la khuithuihai. Thāda hithāda sāda khalei hi, geopolitics influence tarākha zanghaina hili yang. Okay. However, chi katonga thāda haisāsei. Kha mina awui atungli pamda khalei mi china, sālu hithāki na, hithāki na sālu, nako at least mikumo akha sāda, awui theivā kashap. Hi sāpaira masāpaimara kaji, awui kathei chi leisāni chiya, hi marāshoklākmara, tharlāk eina chang. Ina, Napkowui tunglila, Napko jaosei thāda, chang. Ashi ma aming kapan chi. Napko va shi, ashi khalattala, ashiwui theikhavā maleithu. Okay. Ma lairik kachungkha pāda thāda lairik hi, hiya kasemta mida khaleina government na chang. Chi pākhuilaga IAS, IPS pass sāi kaji thangmeira majipai mikumo. Kha athumwui thangkhamei ithumna yangvālaga naoshinao ot sāda zatlei, arui rāshungda chang. Chieina mili tukhui pālaga, sāthat pālaga, mili sentiment sāzangngasak, chieina leida khalei situation escalate sākhavai, worsen sākhavai thāda, sākazat thāda sāda khalei hi. Ithum, iva Naganao sāda tharlāk eina phaningra. Kali vāki kaji kala, Napko hi chang. Sāshapki kaji lam maleimana, tharlāk eina. Nagabing hili athumna rai eina sālala, akha eina sālala, sāshapki kajila akhala maleimana, ithum chi matheilākmana. Kha ithumwui ningli kaphaningva, as chithāda zakkashi mikumona masākharan chang, sāyur vāyurna, wui ning phaningai eina sāda khalei ot chi, chi chang chi masāmisi phāra. Kaji chi, ithumwui ning kakazāna. Shokda khalei tuishot hili yanghaiakhava, mai inishiwui tuishot hi arui thāda kateokha mangasāmla vāhaolapai. Kajiva chi phaningserlei. Chieina UNC nala another key step khuipaila khuirāsāra. Hostage khuikahai chi ishi mi phangā chiva, ara ashiva clarification mihaola. Mi phangā chi ishiwui pāngli maleimana, ishi chihoserhaira jihaola. Kha mi phangā chi marā. Thākha mi phangā chi manglā shimānkahaili tai. Tharlāk eina chang. Okay. Ai kajiwui tungliva, law kasingbing, government law wui authority bingna, athumli action khuiki kaji tai, law wui athishurda chang. Okay. Athum action makhuimithura jiakha ithum action khuikhavai chi, ithumna khi ngachonra, yaruina khi sāra, kajiva chi, yaruiwui otla lei, alung chili chang. Okay. Thāda chithāda leida lei. However, ishiwui Nagawui side liva, ishina hostage haikha mahaikhala. Kalikha ishina hostage, Naganala hostage, Kuki hostage haida lei jiakha. Chi detain sāhaida lei jiakha chiva, thāda arui machiho maraomana. Okay. Kha ithumwui, so far iwui khalattawui kaphaningli yanglu jiakha, manglā khuikhami chi chiva, i expect masāmana, tharlāk eina chang. Chieina, law nava, khikha sāphalungra, achonthang ambush kasāwui chila tandi miphalungra. Tandi mikharan kayākha tāda tandi mipaikhala chi law li thāda leida khaleina. Then law will take its own action, own course. Chieina, arui hostage hailaga mi phangā marāthuwei chila kalikha evidence proof chi vāphāshokhai kajila law na thāda action khuiphalungra. Law kaji hi ithum mathālāk eina expect masāpaimana. Yaruina theichā khana. Ava ngaironda, chang atam zanga, mi chi phāshokphara, anana, da mina hāngsangsāla tukhuilaga interrogate sāphara, mashungrik kahai chi phāshokhai thili law chi implement sākina. Chieina hi atam zangra, eina ithum yarui hiwui ngarai kasānla masāsei, atam akhali, hiwui maram eina akhava kayākha tui pokahai chang. Microphone kateokha singhaira jiakha akhava aming panlaga thangta. Chang masākathei, masākhararda Tangkhul Longwui president kasāla mangshida leira. Ishiwui chang. Miwui tui chungnai da. Miwui microphone makhuisingpailaga, microphone khuising khaleoda chili khararhaora. Chang atam akhali. Chieina hili, CM sāda khaleibing, akha akha sāda khaleibing chila chothaira. Kha tharlāk eina, yaruiwui reisang khavai, yaruiwui khamachuk, jiakhava, akhavali kakharar na maninglāk. Akhavali kakharar, thāda khonshi shon kaji, samphang kachida thāda kharar khangai kaji hiva, athum hi sākhayang khangaina. Okay. Da khuira iva. Akhavali, iwui akhavali ot mathāda sāngasakngai jiakha, ali encourage sāra. Kala ali, ot mathāda sākhavai, malung zangkhavai kaji chi, yarui ithumna miki kajina. Ima athum akhava chi ning teokhavai mang thāda maikali vāpamhaiakha, TV li vāpamhaiakha, chi saklāk kahai lei. Chikathā mina chungmeikahai atam chitharan chili, chiwui community lapai, chiwui government lapai, chi downfall atam rākahaina. Kaji chi ithumna thāda hāngpai, senglāk kahaina yong. Okay. Thāda, Okay. Ningshi, thāda, ojāna nawui theikakhui chili shampat eina thāda clear cut eina hāngkhami chi. Ringphāya, kathānabing mangli, kashurabing mangli kaphen maningla thāda, khaniniwui khangazan khamathā leingarokda khalei hili ithumna changchalāk eina yaruibing ranu, kathānabing ranu, chi ithumwui khangazan chila theikhui, khamathā chila ithum katongroklaga sāvāshi chi ot manganā khuipaimei kharlākra dala shitsanglāka. Thāda khanaowa sāda ojāna yaruibingli, ithumwui viewers bingli, thāda hithā ngasakngaiya, hithāsei kajiwui katom sangkhangai nawui concluding remarks sāda mikhangai leiakha, aja share sāmisang. Athang kahāng chili kasang vāsang sārai chang. Thāda ithumna ngasharki kajipa va, aja atam hili, ithum mathālāk eina chungchikhuilaga, ithum maokthuiakha, ithum mayangkashipa hailāka, ithum alungli kakai shokkapai apong tarākha lei. Tharlāk eina chang. Ithum WhatsApp shikaching hi, shiching theilāk eina shichingra. WhatsApp hiva every person lairik katam kha makatam khala china kapi kapai ot da. Chieina thāda akha kapi sāngai kajili apāng kaphe pam. Akha kapi sāngai chili yet pam. Thāda china ithumli khalattali vibrant vālaga ithum sentiment sāzangroklaga, kachangkhatlila thāda ithum machākhangarok thāda rāshok kaji tarākha aja hi chi leikahaina. Chieina WhatsApp chili pālaga mina matheimada yonchao kahai kakapi rāra argument masāluialu chi awui kakapipa chi mathei, makatheina chi shenglāk eina chang. Mashung chi nana theikuphaira. Chieina ina thāda aja atam chang hiliva yarui ithum ngasharlāk eina, mathingrik eina, khipāna khi sāli, khipāna khi masāmali kajipa chi, mathālāk eina theilaga pamakha phāra. Chi maningakha ithum alungli kakai katei shokkhavai tarākha leida lei, tharlāk eina chang. Ena akhama action, akhavabingna action khuira, chieina akhavawui shimla khikha mob rākasā, hikathāla shokpailāk eina leida khaleina maramva kathi kasār zanghaida. Chieina ithum yaruibing, ithum social media hila shiching theilāk eina shichingsei, kala akhavabing hila katom theilāk eina katomsei, akhavawui khangui chi leichaohai sālala, maikali khavao, yarui hikathā TV talk li khavao maningla, vālaga vāhāngpai suggestion mipai chang. Thāda chikathā eina kasāra rai atamliva, chi maningakha ithum, ashama, ithum alungli kakai katei shokkapai tarākha leida lei. Ina hi aja rai hili kakai katei thāda ithumli theikhangasak ina kateokha mention sāphake. Thāda Tangkhul Longna authority sālaga chiwui tungli working committee kapanglaga leida lei. Working committee kapanglaga chiwui chain of command chi tālaga chili rai sāda khaleina. Chiwui alung chili thāda kayāng khareli matuida khaleina, khanuithot khon da akha rāshokta, khanuithot khonpa chi hi khikhala, kala khanuithot khonna ithumli khararnaobing chili mamayālākmana, kajiwui paola sāda lei chang. Iwui concept li chi maninglākmana. Khanuithot khon hila rai hi yuingainaida. Chang, ithumli yangkashibingna sāda khalei mamayāngaimada, ithum vang sāra da kashokna. Chieina khanuithot khon hila, ashi chiya khi khon khala kakai kateiwuina kajila mahānglākalu. Kakai kateila sāda khaleila makhaning thai. Ina khanuithot khonli michang kazang maning ko. However, kashap eina tangda rai sāda khalei hiliva, thāntheingai thāntheiranu, mathāntheingai thāntheiranu. Tangkhulwui working committee azingli chain of command leida khalei chi, chiwui azingli ot kasā hi phai kajipa hi hāngsangngai, ningshilāka. Okay. Ojāli chungkha ningshihaira, shākhuida khaleibingnala, kachaowui phaptākakhui chili thangkhamei eina decide sālaga ithum katom ngarok, sharuk khuithei ngarok khavai chi sāngasaksei kaji hila thāda hāngngaiya. Leikashiya ithumwui chānphei hili yangmichingda khalei nathumbinglila kachungkha ningshiya, kala ithumwui chānphei hili hithāda mi ngatei ngatāda horālaga ithum khararchan sāda khalei hili, kachichāwui kaphaning ngatei ngarok sārhaokida nathum personally nathumna ithumwui chānphei hiwui eina mayākhangaila zangsāra, nathumwui vang mamayākhangaila zangsāra, kha ithum hili personal sālāk eina khuilaga, chithāi, chithāi kaji hi masālaga, nana tamkhui kapai zangda leiakha, chipa chi tamkhuilaga, ithumwui yurna ngararda khalei, manglā rinila, phasā rinila ithum maikā khavai, ngarānserlāksei, katom michinglāksei kaji hi nathumlila hāngkhangaina, ningshihaira, ithum mathangwui chānpheili samphangluishithaosei.